Mul on täna suur rõõm siin olla ja jagada mõningaid mõtteid sellest, mida me oleme viimaste aastate jooksul HITSAS teinud. Ja samal ajal ehk pöörata nii mõnegi kooli sellesse, millesse me ise usume. Me elame hästi põneval ajal. Praegusel hetkel muutuvad asjad väga kiiresti, tehnoloogia areneb väga kiiresti. Me näeme pakiroboteid, kes toovad lõunasöögi kohale. Maal on aretatud tore kastmissüsteem, mis võimaldab isegi siis, kui sa Eestis ei viibi, oma aia eest hoolitseda. Lemmikfilmid on igal hetkel kättesaadavad. Me saame kasutada muusikarakendusi, mis meile võimaldavad juba ilma, et me ise oma valikud teeksime panna toreda listi kokku. Ja me isegi väga sageli ei mõtle sellele, kui mugavaks ja lihtsaks on tehnoloogia meie elu muutnud. Mõtleme sellele siis, kui midagi juhtub, kui ID-tarkvara ei tööta parasjagu, kui sina tahad oma pangatoimingut teha või kui mõni muu tore lahendus hetkel sinuga koostööd teha ei taha. Siis me tajume küll, et tehnoloogia on meie elus väga oluline. Meie noored, kes kasvavad, elavad selles samas tehnoloogiarikkas keskkonnas, kelle jaoks on hästi loomulik elu osa, kelle jaoks ei valmista mitte mingisugust raskust see, kui tuleb mingi uuendus, mingi uus tarkvara, mingi uus põnev rakendus, seda kohe ka kasutama hakata. Nende jaoks on IT midagi väga põnevat, midagi väga, väga atraktiivset, midagi väga loomulikku. Ja nii ongi päris paljudel noortel unistuste töökohaks IT-ettevõtted, sest kes siis ei oleks kuulnud midagi Elon Muskist või Steve Jobsist või kes ei teaks seda, et meie Eesti IT-ettevõtted on maailmas päris palju tuntust kogunud ja see on ju väga innustav eeskuju. Ja nii ka tegelikult päris paljud noored mõtlevad, et IT-sektoris töötamine oleks midagi väga toredat, tulusat ja kaaluvad seda varianti. Aga kas meie tehnoloogiaettevõtted on sama meelt, et meie noori on väga hea palgata, sellepärast, et nende oskused, mida nad on koolist kaasa saanud, on just nimelt sellised, mida ettevõtted vajavad. Siis uuringud näitavad seda, et kahjuks ei ole meie noorte oskused ja teadmised informaatikast ja IT-st sugugi sellised, mis lubaks neil kohe IT-ettevõtetes tööle hakata. Et me küll püüame anda parimat laste harimisel, aga kahjuks on nii, et meie informaatika seis koolides ei ole praeguseks hetkeks nii hea, kui ta võiks olla. Et kui nõukogude ajal oli informaatika kohustuslik õppeaine ja seda õpetati igal pool, tõsi, see oli hoopis teise suunitlusega ja võib-olla teistsugune informaatika, kui me praegu mõtleme, see ei olnud päris sama sisuga, millest me täna räägime, aga igal juhul oli see igal pool olemas. Siis ühel hetkel kadus see õppekavast isegi valikainena ja seda ei peetud oluliseks, sest arvati, et kõik vajalikud pädevused saavad õpilased juba kätte teiste ainete õppimise käigus. Et see tuleb lõimitult ise enesest, sest see on ka meie kõigi õppetöö selline loomulik osa. Paraku sügavamaid teadmisi, mida informaatika endas kätkeb, siiski teiste ainete kaudu ei saa. Et matemaatika õpetaja või bioloogia õpetaja õpetab oma ainet ja tema fookuses ongi selle aine õpetamine ja kui ta ka digipädevustega tegeleb ja kasutab tehnoloogilisi vahendeid oma tunnis, siis tegelikult sügavaid teadmisi ta informaatikast kindlasti oma aine raames anda ei jaksa, ei saa ega ei peagi. Ja kuigi nüüd mõni aeg tagasi 2010. aastal informaatika seis jällegi natuke muutus ja valikaine, teatud valikainetena ilmus see tagasi, siis on ikkagi jätkuvalt koolides väga ebaühtlane tase informaatika õpetamisel. Ja siin on mitmed põhjused. Üks on see, et ei ole piisavalt head sisu, mis seda toetaks. Aga teine, kõige suurem probleem on tegelikult ikkagi see, et meil on puudu pädevatest, headest informaatikaõpetajatest, kes ärasilmselt ja tõesti väga uskudes sellesse informaatika sügava teadmistesse seda jagaksid oma õpilastele. Kui ülikoolid on praegusel hetkel hakanud tegelema sellega, et informaatikaõpetajaid rohkem ettevalmistada ja koolitada, ja selles suunas on astutud päris suuri samme, siis igal juhul võtab see kõik aega. Ja kui meil ei ole piisavalt head sisu ja meil ei ole piisavalt õpetajaid, siis tegelikult
tuleb meil sellega tegeleda. Ja mõned aastad tagasi siis ministeeriumi poolt tuligi sisend, et tegelikult me saame kõik aru, et meil on seda informaatikat ikkagi vaja, et ainult digipädevustest ei piisa ja see, mida läbi teiste ainete antakse, ei ole selline, mis valmistaks noori piisavalt hästi ette. Tuleb midagi teha. Ja seetõttu hakkate siis tegelema taas gümnaasiumi informaatika ainekavaga ja selle uuendamisega. Ainekava kontseptsiooni väljatöötamiseks kutsuti kokku ekspertgrupp. Sinna kuulusid õpetajad, sinna kuulusid koolijuhid, seal olid ülikoolide esindajad, olid töömaailma esindajad. Ja see ekspertgrupp esialgu plaanis uuendada informaatikat. Aga selle töö käigus tegelikult asi muutus. Ja selle asemel, et lihtsalt uuendada informaatikat, tegelikult töötati välja täiesti uus lähenemine, täiesti uus kontseptsioon. Ja kui pigem meie kõigi mõttes on see, et informaatika on seotud väga programmeerimisega, siis tegelikuses see ekspertgrupp jõudis selleni, et meil elus on ju vaja seda, et töötatakse välja häid toimivaid lahendusi. Häid tarkvara lahendusi, mis võimaldaksid meil hästi ja mugavalt igapäevaselt oma asju ajada. Et siis sama lähenemine peaks tegelikult olema ka gümnaasiumi informaatikal. Ehk siis informaatika aine raames peaksid õpilased saama kogemuse erinevatest tahkudest ja lõpuks siis olema võimeliselt looma midagi ise, teha ise mingi digilahenduse projekt. Ja kui juba selleni oli jõutud, siis hakati mõtlema, missugused on siis need ained, mis aitavad õpilastel siis meeskonnana vajalike pädevusi saada. Ja nii siis see kontseptsioon arenema hakkas. Kui kontseptsioon oli välja töötatud, siis oli vaja luua ka kvaliteetset materjale ja ühispakkumises siis Tallinna Ülikool, Tartu Ülikool ja Tallinna Tehnika Ülikool asusidki sisu looma nendele kursustele. Ehk siis 5 kursuse materjalid. Ja suur aitäh kõigile neile, kes selle sisu loomises siin on osalenud, sest siin on päris mitmed inimesed ka, ma näen, kes selle kantse tegelenud. Ja kui tavaliselt on nii, et tehakse mingisugune asi valmis, ja siis kohe, kui see asi on juba valmis saanud, seda katsetatakse, siis antud informaatikaainega väljatöötamisel oli juba ka see testimise lähenemine hoopis teine kui tavaliselt. Ehk siis läheneti nii-öelda ettevõtete loogika järgi ja pigem nagu agiilse arenduse vormis. Ehk siis materjale loodi tükkhaaval ja need koolid, kes siis seal osalesid piloteerijana, nemad tegelikult olid ka sisu loojad ja aitasid kogu seda sisu kokku panna. Ja nende roll oli hoopis suurem, kui on tavapäraselt võib-olla nendel, kes piloteerivad uusi materjale. Ja tagasi siit, et andsid nii õpetajad kui ka õpilased. Ja kui õpetajate tagasiside oli hästi selline konstruktiivne, pikk ja põhjalik ja andis sellist head tagasisidet sellele, mida on vaja materjalides muuta, täiendada, ümber teha, siis õpilased tegelikult omakorda andsid pärast tagasisides väga hästi ka edasi seda, kas nendele see informaatika pool üldse sobis või sobinud. Et lisaks sellele, et neilt tuli samamoodi häid ideid, mida peaks siis muutma selles informaatika valikkursuste materjalides, siis lisaks sellele nad ütlesid ka tegelikult üsna otse välja, kui mingi asi tundus neile tüütu, pikk, igav ja samas ka seda, kui see tundus neile huvitav ja see kõnetas neid nii, et nad olid valmis seda õppima minema. Nii ajakava siis. Et kontseptsiooniga tegeleti siis aastatel 2017 sügisest kuni 2018 aasta sügiseni. Pikk protsess, pikad koosolekud, pikad arutelud, vaidlused, mitte ainult siis selle ekspertgruppi vahel, vaid ka siis teiste sihtgruppidega. Ja ega tegelikult see otsus digilahenduse arendusprojekti kasuks otsustada ja sellisel kui need valikkursuste pakett kokku panna ei tulnud sugugi kergelt. Siis 2018. aasta sügisel jõudsime me siis selleni, et me kuulutsime välja selle, et me otsime pilootkoole. Ja ma pean tunnistama, et mina ootasin hirmu värinaga, kas mul üldse ühtegi kooli on valmis keset õppeaastat niimoodi hakkama osalema sellises projektis. Aga oli. Üle Eesti 10 kooli, Tallinnas, Tartus, Pärnus, Jõhvis, Iisakus, Saaremaal olid valmis selle asjaga kaasa tulema. Ja seal hulgas oli ka üks kutsekool.
kes samamoodi tahtis kohe siis nende valikkursuste testimises osaleda ja sisu loomisel kaasa rääkida. Ja nii siis 2019. aasta algul algas siis piloteerimine ja kui hiljem need kursused on tegelikult mõeldud niimoodi, et neid läbitakse aasta jooksul või siis nii nagu kool parasjagu oma valikkursusi pakub õpilastele, siis meil oli asjaga natuke kiire, mis tähendas seda, et tegelikult poole aasta jooksul pidid õpilased siis kõik need viis valikkursust läbi tegema. See ei tähenda seda, et kõik õpilased tegid viis kursust läbi, vaid seal oli ikkagi õpilaste omapoolne valik, mitu kursust nad siis läbi tegid koos õpetajaga. Ja nii siis koguti ka veel viimane tagasiside kokku juunikuus ja selle põhjal siis veel täiendati materjale nende sisuloojate poolt. Ja nüüd siis kohe-kohe algab siis digilahenduse arendusprojekti piloteerimine. Ehk siis materjalid on valmis, sisu on loodud selleks, et ka teised koolid saaksid nüüd alustada nende informaatika valikkursustega, aga siis need koolid, kes nüüd juba eelmisel aastal osalesid selles piloteerimisprotsessis, osad nendest siis katsetavad nüüd oma õpilastega ka neid digilahenduse arendusprojekte. Nii, ja me ise loodame, et õpilased mõtlevad väga vahvad projektid välja ja võrgustik võrgutab seminaril, mis siis detsembris aset leiab. Loodame me siis ka neid õpilaste projekte tutvustada ja neil on siis võimalus seal oma projekte pitchida. Nii, need viis valikkursust, et ma olen siiamaani niimoodi natuke umbisikuliselt öelnud, et on viis valikkursust ja siis on projekt. Lähme siis nüüd täpsemalt, et mis need siis on. Et programmeerimine, see, mida seostatakse nii kui nii informaatika õppega, et see on juba nagu tuttav, aga see on kahtlemata hästi vajalik aine. Sest et tänasel hetkel on meil kõigil tegelikult hea, kui me teame, kuidas üks või teine tarkvara lahendus võib-olla sünnib või et me mõistame natuke paremini, kuidas meie lihtne ja mugav elu on meile loodud. Ja programmeerimises näiteks, seal valikkursusel saadakse teada, kuidas kartulisalatid programmeerida või vaipa, et kuidas on üldse seotud vaiba kudumine näiteks programmeerimisega, et seal on hästi elulised, väga praktilised näited ja natukene ka sellised lustakad näited. Nii et see peaks ka õpilastele hästi sobima. Ja on olemas ka siis selline automaatkontroll, mis võimaldab siis kohe ka tagasiside, et oma ülesannete lahendusele saada. Nii et on teooriamaterjal ja praktilised ülesanded. Siis sellele võiks järgneda igal juhul tarkvara arenduse valikkursus, sellepärast, et tarkvara arenduse valikkursus on siis loogiline jätk programmeerimisele. Ja ainult sellest programmeerimiskursusest võib jääda natukene väheks, kui tahta mingisugust head lahendust hiljem välja töötada. Ja seal on päris jällegi sellised kohati keerulised teemad, aga samas praktilised elulised näited ja ülesanded. Kasutajakeskne disain ja prototüüpimine on siis nüüd juba, ütleme see, mida me tavaliselt võib-olla isegi ei oska informaatikaga kohe seostada, ehk siis kuidas seda disainiprotsessi juhtida, missugused rollid on seal ühel või teisel inimesel selles protsessis, kuidas pärast esitleda seda toodet, mis on valmis tehtud, mis asjad on persoonad ja nii edasi. Ja sellele võiks järgneda, aga jällegi ei pea, on tegelikult võimalik ka eraldi võtta, on siis tarkvara analüüs ja testimine. Ehk siis on vaja mõelda kõigepealt ja aru saada, missugust lahendust oodatakse ja testida seda lahendust, mis siis lõpuks on välja tulnud. Ja viies siis digiteenused, et me oleme hästi uhked oma Eestile ja oma e-riigile ja meie teenustele, et siis digiteenuste valikkursus on just nimelt siis see kursus, kus tutvustatakse lähemalt meie e-teenuseid, aga ka seda, mis on veebiserver ja kuidas sellega toimetada. Ja näiteks eilse uudise valguses, kus räägiti just sellest, kuidas meie e-riigi tarkvaralahendused siin on või e-teenuste tarkvaralahendused on siin ühel või teisel moel päris mitmed kehvasti välja kukkunud ja ära toodud ka põhjendused, et seal on projekti juhtimise viga või ei osanud see tarkvara arendaja seal piisavalt kõiki asju läbi mõelda, siis ütleme nii, et nende viie kursuse abil me võib-olla saame seda olukorda siis ära hoida, et mitmed asjad võivad ebaõnnestuda. Ja kui need viis kursust on läbitud ja üks või teine õpilane on valinud siis omale neid erinevaid kursusi, siis tegelikult selle meie kontseptsiooni järgi peaks nüüd järgnema digilahenduse arendusprojekt. Ehk siis selline projekt, kus noored otsivad siis digilahendust reaalse elu probleemile. Midagi, mis tõepoolest tahab lahendamist. Midagi, mis aitaks meie elu veel paremaks, veel lihtsamaks muuta. On see siis midagi koolielus? Näiteks see, kuidas siis noorematel õpilastel oleks kergem õppida või on see siis kummimootoriga porilombi ületaja,
mis iganes. Et see on just see, millega siis õpilased saavad oma panuse anda. Ja selleks, et need projektid õnnestuksid, on tegelikult vaja rohkem kui ainult koolipoolset panustamist. Et see on nüüd see koht, kus me tegelikult hästi ootame, et ettevõtted panevad õla alla. Sest IT-ettevõtjad tegelikult päris palju räägivad, et nad on valmis panustama. Nad on huvitatud sellest, et meie noored areneksid, et nende oskused oleksid paremad, kui nad koolist juba tulevad, et neid oleks lihtsam värvata. Et kõige selle valguses... Nüüd on see koht, kus me kutsumegi ettevõtteid siis julgelt ennast üles andma, et nemad oleksid nii-öelda teiseks mentoriks nende projektide juures, mida noored tegema hakkavad. Ja samamoodi siis ka julgustaks kogukondasid, et nad käiksid välja neid võib-olla murekohti, neid probleeme, mis lahendamist vajavad. Et võib-olla noortel alati ei tule neid häid ideid, siis see on see koht, kus saab panustada. Ja hästi oluline see digilahendusarendusprojekti juures on meeskonnatöö. Et seal on erinevad... õpilased, neil iga ühel on oma roll, aga nad kokku peavad siis kõlama nagu üks hea toimiv meeskond, ehk siis see meeskonnatöö oskus, mis on jällegi üks oskustes, mida me kõik eeldame ja ootame, kui need noored tööturule tulevad, siis see on nüüd üks võimalus, kuidas seda arendada. Ja iga ühel on oma roll, see tähendab seda, et üks nendest noortest on seal meeskonnas siis programmeerija rollis, kes teab siis seda, kuidas siis seda tõepoolest seda reaalselt toimivat lahendust seal siis programmeerida. Siis on seal disainer, kes siis aitab seda disainiprotsessi läbi viia. See tähendab, et ka teistel noortele võiks olla seal kaasarääkimisvõimalust. Et nad kõik saavad tegelikult ju panustada sinna meeskonnatöösse, aga lihtsalt, et oleksid nagu võib-olla sobivamad rollid igal noorel. Tarkvaratestija. Ja kõikide nende rollide puhul on siis, oleks hea, kui on siis enne läbitud üks või teine kursus, mis annaks siis vajalikud teadmised. Või siis otsida vajaliku abi nendest kursustest siis, kui sa parasjagu selles rollis juba oled. Ja kindlasti projekti juht, et siis projekt õnnestuks ja see tulemuseni kenasti jõuaks. Ja nende digilahenduse arendusprojektide kaudu saab siis noor parema ettekujutus sellest, et IT-sektor on tegelikult ka mitmekesine. Ja seal on tegelikult hästi palju erinevaid tahke, seal on väga palju erinevaid ameteid, kõiki, keda on vaja selleks, et tegelikult lõpuks selline toimiv ja hea lahendus välja töötada. Ja... võib-olla natuke murda seda müüti, et informaatika on ainult programmeerimine, tegelikult ei ole seal tõepoolest erinevad asjad ja see ei ole ka ainult tabeltöötlus, kuigi seda kõike on seal juures vägagi vaja. Ja nii saavadki noored siis vastavalt oma huvidele valida sobivad valikkursused ja koostöös siis panna ennast proovile ka siis sellise lahenduse väljatöötamises. Ja oskavad olla ka palju teadlikumad oma karjääri valikutes. Sest praegusel hetkel on üks suur häda on ju see, et noored lähevad IT-d õppima, sageli teadmata tegelikult, mida nad õppima läksid ja päris paljud langevad seetõttu ka sealt välja. Nii et see, et nad saavad juba kasvi aimu, et see on nende jaoks või siis vastupidi just ei ole, on väga oluline. Ja ka see, kes ei taha IT-d õppima minna, siis tänapäeval on IT igal pool. Ehk siis see on igal ühele meist vajalik. Ja nüüd, kes tunneb, et teda see teema kõnetab ja ta tahaks oma koolis kindlasti õpilastele seda võimalust luua, pakkuda neid erinevaid valikkursusi. Ükskõik, kas siis eraldi kursustena või siis tõesti kogu seda lahendust, mida ma loodan, et tegelikult võimalikult paljud koolid Eestis üle võtavad, sest see on midagi, mis on see, mis on seotud reaalse eluga, mis on tõesti see, mida meilt oodatakse, kui õpilased lähevad tööturule. Et siis 26.–27. septembril on võimalus siis nendele, kes tahaksid õpilastele neid valikkursusi pakkuda, tulla kohale. Ja seal on siis kaks õppepäeva, üks päev on selline üldisem, kus siis räägitakse üleüldse Eesti kooliinformaatikast, sellest õppevarast, nendest kursustest, see ümberpööratud klassiruumist ja põimõppest. Muide ümberpööratud klassiruum oli üks asi, mida me pidasime väga oluliseks seal, et õpilased enne töötavad materjali läbi ja need kontakttunnid on pigem selleks, et nad saavad arutleda ja meeskonnatööd teha, siis mis te arvate, kui hästi see toimis? Mitte väga. Et ei ole meie õpilased veel nii valmis ümberpööratud klassiruumiks. Et see võib-olla see metoodika tahab ka nii õpetajate kui õpilaste hulgas veel kõvasti selgitust ja tuge saada. Ja siis on muidugi teisel päeval praktilised töötood, kus tõepoolest neid valikkursuste materjale süvitsi läbi vaadatakse, katsetatakse, saate oma tagasi sidet anda ja siis juba minna koolidesse ja hakata neid oma õpilastega tegema. Valikkursuste õppematerjalid on e-koolikotis kättesaadavad.
kõik võivad need sealt üles otsida ja vaadata. Kõik 5 kursust on seal kenasti olemas. Digilahenduse arendusprojekti me piloteerime ja ka selle kindlasti see logistika ja see, kuidas see kursus saab üles ehitatud olema, see on seal olemas. Digilahenduse projektil on veel üks oluline külg on ka see, et kui noored selle meeskonnatööna valivad, siis kui praegusel hetkel enamus nendest teeb individuaalset uurimistööd, siis see meeskonnatööna tehtav digilahendusarendusprojekt oleks nüüd väga hea alternatiiv. Nii et ka selles mõttes, kui mõelda selle peale, et kui raske on võib-olla neid juhendajaid igale individuaalsele õpilase tööle saada, et see oleks võib-olla hea lahendus ka koolide jaoks selles mõttes. Nii. Ja kui te olete huvitatud, kui te olete valmis oma õpilaste seda pakkuma, siis võtke julgelt ühendust. Nagu ma ütlesin, materjale saate te uurida juba sealt ise ka, aga kui teil on huvi ka Moodle kursuste vastu ja neid siis saate ka siis pärast kohandada oma kooli jaoks sobivateks, et siis tasub ühendust võtta ja ka siis, kui te võib-olla Moodle kursuste vaja, aga te igal juhul plaanite neid valikursusi pakkuma hakata, siis mul oleks väga suur rõõm teada saada, et te seda tegema hakkate, sest ma usun, et see on nüüd üks võimalus, kuidas me saame seda meie informaatikat siin restartida. Ja võib-olla siis, kui meie noored saavad need informaatika uusi valikursusi läbida, siis nad saavadki oma unistusi täita ja saavad oma unistuste IT-ettevõttesse tööle minna, või siis ka mitte, kui see neid ei huvita. Aga igal juhul oskavad nad teadlikumaid valikuid teha ja on paremini valmis selleks, mis neid ees ootab. Aitäh! Mart käsi veel koolitust reklaamida. Ma just reklaamisin. Ah. 26-27, ma kordan veel, jah, just. Väga hea, Kristi, ole hea, tule istu siia. Aitäh sulle kõigepealt ettekande eest. Ja kui vahepeal tundus, et kas ma saan kõigest aru, siis see kartulis alati näide, see pani asja paika. Seal jõudsin järele ilusesti. Mõned küsimused siit, mis on tulnud saalist. Kus saab, Kaldkriips leiab neid nutikaid, andekaid õpetajaid, kes hakkaks seda õppekava õpetama, sellised inimesed koolipalgale ei tule, on küsija veendunud ja 35 laikijat usub seda sama, et õpetajad on raske leida. Ma vist olen oma loomult natukene optimist, aga ma arvan, et see on nüüd see sama koht, kus me tegelikult peaksime kasutama seda ressurssi, mis meil on lapsevanemate näol, näiteks. Või ka kindlasti on koolis sellised õpilasi, kes on oma arengus jõudnud juba hoopis teisele tasemele. Nende personaalne õpitee on juba hoopis kaugemale lubanud neil näiteks programmeerimises minna. Ja võib-olla saaks kasutada ka seda ressurssi ära. Et seda, et meil praegu on kvalifitseeritud informaatikaõpetajaid puudu, seda me teame kõik. Aga me peamegi selleks ajaks, ütleme, kuni meil ei ole neid piisavalt, me peame tegelikult leidma natuke teisi lahendusi. Ja ma arvan, et tegelikult on päris palju neid lapsevanemaid ja IT-ettevõtjad, kes võiksid tunda juba seda, et nad on valmis mingil määral panustama, sest valikursuste puhul õnneks on see ka see, et ei ole koormus liiga suur ja on võimalik korraldada seda natuke paindlikumalt. Aga läheme korraks selle õppekava enda juurde ka, et kuidas sees see jaotus tekib, et kes on seal programmeerija, kes hakkab disainiga tegelema, kes tegeleb kasutaja mugavuse edendamisega, et kuidas see grupp seal enda vahel need rollid paika paneb? No, valikursuste see hulk ongi tegelikult valitud selle jaoks, mis on projekti õnnestamiseks vajalik. Ja nüüd tegelikult, kui nad valivad juba neid valikursusi enda jaoks õpilased, siis nad ju võiksid seda teha oma huvidest lähtuvalt. Või vähemalt, noh, mis nad ise arvavad, et neile võiks sobida. Ehk siis, et õpilane, kes tunneb, et talle just sobib võib-olla see disaini pool ja selline kasutajaga tegelemise pool, et tema võiks siis valida selle disaini kursuse juba ja olla siis ka selles disaineri rollis. Ja see, kes on tõesti programmeerimisest huvitatud ja selle kursuse läbi, võiks siis olla programmeerija. Millised kaalud seal selle õppekava sees või selle programmi sees nendel erinevatel ainetel on? Et kui ma siin sisse juhatasin, viitasin ka sellele minu sees nagu väga tugevalt istuvale usule, et need õpilased, kes täna kooli lõpetavad, peaksid omama, ka kõrgkool, ütleme näiteks bakalaureuse tasemel, nad peaksid oma valdkonnas oskama ka lugeda seda, kuidas tema valdkonna rakendused töötavad. See on üks kirja oskus, ilma milleta on väga raske püsida tööjõuturul konkurentsivõimeline. Kui oluline see programmeerimise osakaal ikkagi selles programmis sees on? No, mina ise olen sügavalt veendunud, et kõikidest programmeerijaid ei tule, aga seda, et nad sellest loogikast aru saaksid, see on tegelikult äärmiselt vajalik. Et mulle väga meeldib nagu see Steve Jobsi lause, et see programmeerimine ei ole mitte nagu, et no, programmeerimise mõttes oluline, vaid just sellepärast, et see õpetab mõtlema. Et ma arvan, et tegelikult võiksid kõik programmeerimises vähemalt selle algtasemelt läbi käia ja saada sellest loogikast aru.
Ma olen täpselt seda sama meelt, aga kui oluline ta nüüd ikkagi selles, millise kaaluga näiteks selle sama disaini või kasutaja mugavuse teadmiste ja oskuste kõrval on see programmeerimine? No mina ei tahaks öelda, et nüüd üks või teine roll on olulisem, et ma arvan, et üks kõik, kes projekti tegemisel seal oma tööd hästi ei tee, siis see annab tunda nii ehk nii. Nii et selles mõttes ma ütleks, et ma ei ütle, et programmeerija roll on nüüd teistest rollidest nii palju üle. Millal põhikoolile tuleb? Tegelikult on nii, et esimesele ja teisele kooliastmele on meil informaatika juba digiõpikud olemas, kus on just sellised lisateemad, mida kasutada seal hulgas ka kood ja programmeerimine. Ja kolmanda kooliastmega hakkame ka kohe tegelema, sest kuigi seal on tunnimahtu vähe ja selles mõtteks on valikaineid raskem pakkuda, aga ma usun, et kui see on piisavalt hea asi, siis seda hakatakse siiski, leitakse võimalus ja kasutatakse. Eesti keeles, matemaatikas ja teistes ainetes on ette nähtud kohustuslike kursuste arv, millest vähem koolid ei tohi õpilastele pakkuda. Kas on plaanis kehtestada ka kohustuslik informaatika või IT-kursuste arv, et toetada kõiki õpilasi sõltumata kooli valikust, eelistada pigem nii nimetatud vanu aineid? Mina ei ole võib-olla see inimene, kes saaks nüüd kohustada kedagi, aga ma pigem... Aga kui sa saaksid? Kui ma saaksin, siis ma tegelikult... Ma tõesti arvan, et elementaarne selline programmeerimisoskus ja arusaamine, kuidas asju tehakse, on vajalik igaühele. Nii et mingi sulgas ta võiks olla, aga ma siiski olen veendunud ka selles, et nooremates kooliastmetes tuleb see tegelikult lõimitult teiste ainetega kõige paremini. Aga suuremates kooliastmetes on juba vaja ikkagi sellist professionaalset tuge ja eraldi ainena, ma arvan. Üks hästi konkreetne küsimus siia lõppu ka veel. Kuhu saab edastada ideid digilahenduse projektideks? Super, kellegil on ideed. Minule võib edastada näiteks. Sest meil praegu, kui nüüd esimesed piloteerijad stardivad, siis ma kujutan ette, et alguses ongi kõige raskem need esimesed ideed ilmselt üles leida, nii et julgelt pakkuge. Ja veel üks nagu selline... võib-olla natukene maailmavaateline küsimus, isegi aim on, kes võiks seda küsida. See kursus katab programmeerimise poole. Mis plaanid on näiteks aga CAD-i, AutoCAD-i või teise 3D programmeerimisvahendite õpetamisega, mis samuti muutub aina tähtsamaks? Iseenesest 3D modelleerimise kursus on, valikursus on olemas praegu sel hetkel. Iseasi tõenäoliselt vajaks seegi siin uuendust ja restarti. Kristi, aitäh! Üks võimalus siis leida HITSA üles tänase päeva jooksul ja viia kõik need ideed head sinna. Ja. Suur tänu! Suur tänu!